Бастыҥнар хамсааһыннара бу дойдубутугар оҕо уонна ыччат араас тэрилтэтин барытын биир сомоҕо холбуур аныгы ыччат хамсааһына. Сыллата кэккэтэ хаҥыыр, ыытар үлэтэ тэтимирэр, үүммүт сылга Тааттаҕа бу хамсааһыҥҥа уһуйаан оҕолоро кыттыстылар. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Тыа дьыалаларга инники сылдьыам, мэктиэлиибин. Мэктиэлиибин. Туолуур дьоҥҥун убаастыам, куруук күүс-көмө буолуом, мэктиэлиибин. Мэктиэлиибин. Бу хамсааһыҥҥа кибиппиттэн үөрэбин, астынабын. Төрөөбүт дойдубунан киэн туттабын. Төрөөбүт дойдубун таптыыбын, харыстыыбын. Бу курдук мэктиэ тылы этэн халтыс баанан дойду историятын, норуот культуратын барҕа баайын харыстыыр, дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутар, биир санаалаахтары түмэр хамсааһыҥҥа улуус бары үөрэҕин кыһатын кэккэтигэр Чуораанчык уонна Кэнчээри уһуйаан кырачааннара кыттыстылар. Патриотическай тыыҥҥа иитии бу инники бэйэбит дьиэ кэргэнтэн, детсад олоҕуттан саҕаланыахтаах. Дойдубутугар оҕо уонна ыччат араас тэрилтэлэрин барытын биир сомоҕо холбуур аныгы эдэр ыччат түмсүүтэ оҕолорго элбэх кыаҕы, билсиһиини, үөрүүнү-көтүүнү биэрэр. Ону тэҥэ оҕолор бэйэлэрэ тэрээһиннэри ыытан, тэрийэн, туохха да тэҥнэспэт сыаналаах баай уопуту ылаллар. Бастынара хамсааһыннара диэн бүтүн Россия оҕолорун түмэр. Ол курдук бу бастынара хамсааһыннара 12 араас хайысха киирэр. Онно оҕолор бэйэлэрэ талан интэриэһиргээбит хайысхалара сылдьаллар. Онно бу бастынара хамсааһыннарыгар алта саастартан хүбэ биэс саастарыгар дылы сылдьаллар. Бастыҥнар хамсааһыннара оҕо интэриэһин олус тардар эбит, оҕолор наһаа көхтөөхтүк кытталлар, үөрэллэр. Холобура бу буолбут проектартан ааттаатахпытына, Зарница 2.0 республикатааҕы первая помощь күрэххэ кыттан теорияҕа бастакы миэстэ буолан кэлбиппит. Ыччат санаатыттан саҕыллан үчүгэй идеялар үөскүүллэр. Бастыҥнар хамсааһыннарыгар сылдьан ылбыт билиилэрэ, сатабыллара олохторугар тирэх буолуо турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.